Ini ke paddocknya tim Big Boss. Ini kru-krunya. Ini kebetulan gandeng sama anak Sailor, nekatnya ini. Siger. Siger sama anak Sailor. Ya, tren lah. Ya, tren apa, tren? Ya, tren lah. Apa can kepala perawat? Lah, kena apa, ma' apa freestyle? Ma' paha freestyle. Ta' bisa, Pak Gun. Ta' bisa. Ta' bisa. Gila pala ta' bisa torot. Marè nangis kok. Tapi salah lep-celep deh bagi lep. Ta' iyâ. Rèng nyar-anyar ru kabbhi sè anu. Tèngkana ta' noro' sè nyongngo' orèng. Nèser orèng sè jhâu-jhâu. Sawer, Bos. Nèser orèng sè anu. Mon emmas kan dâ' iyâ. Sawer. Nèser orèng jhâu-jhâu, ro. Mon engko' ta' arakan, engko' ro nèser sè jhâu-jhâu, ro, sè Arab, ro, Malaysia, ro. Mon ta' bâgi lè. Oh, pahala kom lolo tadi. Loh, mulai perpan kerap lolo. Enjâ' ghi' atolè ghi' rèya. Bân, ghi' atolè. Ghi' atolè ghi' maghi perpan masang anu, ah. Aduh. Lagi masang plastik gila paha, paha kalèro bugelen, ah. Ini guys, biasa guys, mohon maaf kalau ada kata-kata yang kurang baik. Biasa kalau di lapangan itu bercanda-bercanda. Bergajat, bergajat. Aktor muda sama aktor muda. Jiwa pengecut. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, col. Iya, Salempang Merah Sebenang. Nomor 23 aktor muda, Catur Haji Sofwan Kelampar Pamekasan. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 21 Bintang Presisi, Kapten Haji Zola, Blega, Bangkalan.